Te, nelitum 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 mane raja nelitum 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 te kone. Labang ke, neli ta, dodun kami apor ave apor. Lasi, nelitum complain nangli lo, nelitum group lo ang ta. Tingla insai pen, immediately aphan, itum platform. Lasi, nangtum ta rong, itum hau, Dillai havar atum anta, kebi kethi punoi, or Karbi Lo Charli Asong atum punoi, lapen social worker atum punoi, mane rong asor punoi, sarpi sarpo punoi, nangcherap atum si neli ning tangsil. Lapen kethan kethan ko, lano, ketunti an, aban atum kangni atum pen ketunti an, jong itum budi giri kangni pen. Itum kepatun ponji aphan itum, ya, district ponpo, kepatun detji aphan body ponpo. Tinggi ponpo lasi. Neli tu, neli ta, neli ta itum ini lalo. La Dillai havar atum an, itum ke la karat atum, sitame, nangcherap atum itum po, itum ning khelo. Ante, lake, neli phajar pen pule nangpeklok, council pen nangpeklok pule, neli ke, neli hang ali nanti wari ko ahormu ta kali, lake itum ke la karat aphan, sibang, kepanong ahormu, lasi, nanglitum ta arai tu, neli chairman pule neli, nangthan nangli lagi kroya lagi kali kali, nelitum rong rong ta arai tu lagi, nangli arai tu. Lasi, neli ahin pen akale, nangcherap atum pusi, ning khelo, to, ning along tu. Lasi, neli ahin pen, suri suri akardom, nangpajirlo, lasi, kardom, neli lam si neli lam si ko. Rupa pilo. Ilitum pini labangso amei kepado, mate new appointment la Dillai Leng along chairman sir. La Dillai havar arat atum aphan nangchap mate lam kimi nangpon, record nangpon.